Halo sobat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai janji saya, hari ini saya mau ngerapihin Nandini karena Nandini ini udah agak kusam warnanya dan kita akan rapihin mahkotanya yang pasti nggak pakai glitter lagi, tapi pakai cat. Informasi kayaknya tanggal 27 ini Nandini ikut syuting lagi. Tadi udah ada konfirmasi dari pihak salah satu stasiun TV mau pakai Nandini lagi sama si Balang Bani, yaitu pasangan barunya, semoga jodoh. Tapi memang kalau ngelihat respon dari para penonton channel Rifki Albani, si Balang Bani ini antusias banget. Baru beberapa jam aja jumlah penontonnya lebih banyak. Nah, gimana proses reparasi si Nandini? Ya, ikutin terus videonya. Jangan lupa, sekali lagi nggak ada kata bosan, dukung terus channel Rifki Albani dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Oke teman-teman, dadah.